Iawn, ar y cyfnod datganiad, cyfarfod yma'n cael ei wedd arlledu ac bydd ar gael o lein yn hwyrach ymlaen. Os ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod fel. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Eisiau chi gyd yma. Ymddiheuriadau. Tim Jones. Iawn, diolch yn fawr iawn. Ysbyddiordeb rhywun? Oes, a cyfnodion. Rhaid gen i tywydd, so rwy'n mynd i wylio. Ac yn fawr, beth yn codi'r mynd o gwrdd? Un y ddau, dwi'n meddwl. Oes, sy'n cael ei ychydig o ddiweddiadau. Stafan 5, 6.2. Mae yna ddau gais yn ffynnu sôn o fanna eisiau ddiodariad. Felly gyntaf ni llwybr troed rhwng Tywyn ac y Gyfydd. Mae'r cais yma falle fi gael ei dynnu nôl. Yr ail gais yn cais gofred i'w eithaf pryd i ddi. Mae'r fanylion wedi bod yn disgwyl wedi cael ei dderbyn o ran materion y colegol. Felly mae'r coleg ni am symud ymlaen gyda'r HRA ar hynny. Wedyn, un diweddarad arall ar tudalen 6, cais Neuadd Bont Du. Mae cael ei gohirio yn yr pwyllgor dwytha, mae hwn wedi cael ei dynnu nôl. Iawn, diolch yn iawn. Jyst un cwestiwn ar un o'r Tywyn Aberdyfi, ydy hwnna yr un sydd ar hyd y brif ffordd? Ond ydy hanner nid o, hwnnw dio? Wel, mae yna rhywbeth allan yn yr ffordd, ond mae'n mynd ar hyd y rheilffordd hefyd. Ie, maen nhw wedi dweud llwybr ydyn nhw hanner ffordd neu Aberdyfi Tywyn. A'i car ymlaen ar hwnnw dio neu llwybr gwahanol? O beth dwi'n dag, mae'n bod yn cario ymlaen. Ie. Ond ie, mae yna lot o materion sydd angen cael sortio am hwnna. Dwi'n meddwl bod ni'n gyfnogol yma'n gwyddor, ond mae yna lot o bethau yn y sortio i. Jyst yn eitha. Diolch. Rwy'n arall? Ac oes, pawb dangos bod chi'n perthyn swyd yna. Diolch yn fawr. Bydd 4, coed Penmaen. Sgwyddodd coed at fwrt. Ie, y cefndir ydy gyda cymryd gwarchod coed. Ond mae'n wythwynebau dod i fewn, mae'n rhaid i roed hwn ymlaen yn pwyllgor i gymaroedd i cymryd gwarchod coed. So, ie, coedlan ydy hon yn ardal rhwng Talsarnau a Harlech. Mae'n goedwig prosesau start yn Cwa, so chi'n abod ardal, mae'n dim ymlaen i fewn yn ardal like that. Coedwig, ie, Cymys, Conwydd, Coed Caled, coedwig Anafol. Ac ar ran y gwarchodedd, o'n i'n teimlo o ran lle mae a be mae'n neud, ia, mae'n tick y boxes ar ran y gwarchodedd, ond hefyd mae chennog tir, mae'n pryder mor, mae'r gweithio yn cael ei ffragmenteiddio yn ddarnau bach, ac mae'n nifer o wahanol berchnogion newydd gyda agendas bach i hynna ar gyfer y goedwigoedd, so gall cymeriad y goedwig newydd, so dyna pam mae'n ei benderfynu rhoi gorchymyn ar y goedwig. Mae'n wrthynebau dydyn mewn, dwi wedi rhoi resymau, pam dwi'n meddwl bod gwrthynebau yna, maen nhw'n ddilys, ond hefyd di dyle gorffyn yn gwarchod coed dim ymharu ar unrhyw reolaeth da goedwig, mae'n wrach yn helpu reolaeth da goedwig. So, ie, dyna lle mae, a di gobeithio ar ran y pwyllgor o'ch chi gyfnogi a cymarodu y TP o mewn ffordd ac i ddod gadarnhau ar ôl heddiw yna. So, iawn, diolch yn fawr. Dyna'n sylw gen i. John? Ie, be di'n baint, os yn mynd i'n marcio rownd o fo? Ydy'r coed popeth wedi ar llun neu di os y darn o'n fo? Na, ar yr aerial photograph, mae dys yn dangos, mae'r goedwig ar y ran cyswllt gyda fflidlan eri, so lle mae'r saith goch yn pwyntio ar y dalyn, dyna lle mae'r goedwig, ond ydych chi'n gweld i'r dde neu i'r de, mae'n fwy o goedwig sy'n merchnogaeth drws nesaf, ond ar ran y goedwig, mae'n goedwig eitha nodweddiadol ar amgylchedd lleol, mi'n sefyll allan yn y tirwen, yn bell yn der, so os chi'n sefyll
yn rhywle nath i weld i, yn ardal yna, so mae hwnna'n bwysig ar ran y gorchymyn hefyd, mewn ffordd. Wel, Anwen? Ie, diolch. Cadeirydd. Fel yn aelod lleol i'r ardal a hefyd dwi'n nabod yr ardal yna iawn, dwi wedi byw wrth ymyl fan hyn Singrig. Rhai blynyddoedd yn ôl gafodd y coed ochr arall, coed Mynediad yn cael ei alw yn lleol, oedd dan berchnogaeth preifat, ar enw pwynt torri hynny i lawr a lle erbyn hyn yn edrych yn foel ac yn fler. Ac maen nhw wedi cychwyn roed cabana yna. Mae'r cyngor cymuned reit bryderus. Mae yna cabana mynd i fyny yn reit amal yna. Os yw'n byw neu gosod nhw maen nhw. A dyn o'r cyngor cymuned yn derbyn y gorchymyn yma i stopio yr un peth ddigwydd efo coed penmaen yna. Os da chi'n teithio hyd y ffordd ac sbïo i fyny, mae hwn mewn marchidiau yn dweud yn reit sefyll allan. A mae'n edrych, ta rhaid yn cael ei torri, sa y golygfa yn newid, yn edrych yn foel ac yn fler. Dwi, fel yr aelod lleol, yn croesawu hyn yn fawr iawn. Iawn, diolch yn fawr. Sylwi arall, dweud beth? Sori iawn, Unig, da ni'n... Dwi'n cynnig. Aw, Cynwal. Diolch yn iawn chi. Pan ydi cario? Efo cyfnod stwff. Diolch yn fawr iawn chi gyd. Dwi'n ti wan. Hyd 5, diwydariad ar 8 achosion o perfformiad i gyffredin. Jen, ie? Thank you, Chairman. I just want to provide a kind of updates to the report. And the first one is in respect to the public inquiry. And the decision was made on the 27th of November, and it was unfortunate we weren't able to put it into this agenda. But the decision was to correct and vary the enforcement notice, and subject to the corrections and the variations, the appeal has been dismissed and the enforcement notice has been upheld. The time of compliance for the notice is 2 months, so I would expect it to be complied with by the end of January 2025. We also, obviously, we put in a partial award of costs application at the same time, and the inspector has allowed those costs as well. Moving on in relation to the report refers to an updated revised compliance policy. I just wanted to draw members' attention to it's page 10 of the compliance policy itself, but page 43 of the agenda. And there's a comment there or a paragraph in relation to local performance indicators. It is planned that in the future those local performance indicators will be part and parcel of this compliance report going forward. I just want to make members aware of that. And then finally, just in respect to the notable cases, unfortunately I've got no further update in respect to Nanai. I'm still waiting for a response from the external consultant who specialises in those types of rental properties. And there's been no further contact as well by the agent who reports to say that he's acting for the owner of Nanai. Obviously, any updates will be provided to members, and if anybody has anything separate other from this meeting, please feel free to contact me. And therefore, I just respectfully request members to note the report and to adopt the revised compliance policy. Iawn, diolch yn fawr, Jen. Dwi'n sylw. Ni gwyn i'n derbyn nhw. Seilydd. Pawb Cydwel. Diolch yn iawn. Jen. Rhif 6. Wytyddiadau edrad Canterfrexter, gwybodaeth rhwng ni. Gael Trefor Expert. Rwy'n eisiau cael dim meddwl arall? Yw'r saith wlad. Dwi'n ceisiadau at yn benodwyd arnynt. Ystwyth gwybodaeth ecsponedol, yr gwybodaeth eto. Dwi'n sylw gyda mi? Yn dirgell llech hwn, llech hwn gydwldan. Da chi gael adroddiad? Da ni eisiau am adroddiad adeg yma? Ysgrifennu lawr o'r disgwyl gwybodaeth ecolegol.
Os mae dal ar y rhestr, mae rhaid i fi meddwl bod ni'n dal yn disgwyl ond mae holi'r sefyll achos. Ocê, grêt, diolch yn fawr. Rwy'n arall ar y dolen yma? Dreg naw? Deg? Ydy yr cais ffordd o'n gam Llanfestiniog, ydy honno'n dod o blwyddyn heidro beth ar glywod? Dwi'n cyfro. Ydy honno'n dod o blwyddyn ni neu? Mi fydd o. Dwi'n mynd pa bwyllgor fydd o. So, Na, mi na Ionawr neu Mawrth, mwy debygol Mawrth yn ôl. Mis Mawrth. Ie, dwi'n teimlo fod hwnna, dwi'n beth rhaid. Na, mi fydd o'n dod i'r bwyllgor. Ie, na fo, dim problem. Ie, yr un hynna sgynnon ni ar y bwrdd heddiw. Gen o'n nawddrad 22 bron fedw ysgarfu byd. Ond tro dwytha, eisiau bod yn disgwyl am beth gyda'r asiant. Tudalen 50, ie? Ie, dwi wedi deud wrth y perchenol, a efo'i asiant, a mae o wedi deud o'n gwybod byd amdano fo. Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd. Ie, hwn sy'n wedi diweddariad ar dechrau. Da ni wedi cael manylion pellach, o'n i'n disgwyl o ran materion ecolegol. Mae hyn hefo acologydd ni, felly dwi'n gwneud yr HRA gan gobeithio bod ni'n benderfyniad. Diolch rwy'n arall. Sa does, penderfyniadau bydd bwriadu. Er y gwybodaeth eto. Dwi'n gwestiwn ar y dalen 54. Jes sylw. 15. Felly mae'n mynd o. Jes yn y dalen o. Siadau wedi cael tai gychwyn ysyn. Er gwybodaeth yma. Dwi'n sylw gen rywun, 52, 53. 54. 5. A 53. Wedyn, mlaen wedyn ceisiadau wedi'w gwrthod ydyn yr gwybodaeth. Dalen 57. 58. 59. 10. Just sylw bach, yn dweud mawr, ar 50 ar 60, prif 9. Tyfu'n rhyddi Llanbedr ma'n dweud, ond i fod yn hollol gywir, tyfu'n rhyddi Llanfair ydi o. Dim Llanbedr, Bwyd Llanfair mae o. A'r postcode halas gynno fo, achos mae bretholaeth yn tyfu'n rhyddi ochr yna, Bwyd Llanfair, a mae yna un barn ochr ochr, ydy, mae hwnna'n Bwyd Llanbedr yno. Yn Llanfair mae tyfu'n rhyddi, i fod yn hollol gywir. Iawn, diolch yn fawr. Wedi gyn? Wedi llai? Di ti'n mynd ar ddeg. Beth di'r diwedd araf yma? Mae rhyw goch. Dwi'n dal yn ei ceisiadau mewn am beth yn ydych sefyllfa. A chi'n cael rapport well fo'r perchennog o'n sefyllfa dal yn ddi'r gair, dwi'n siŵr iawn, sydd yn anodd, ia? Mae adael o fel anodd. Oce. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall? Dau le yn eisiau ofyn amdan. Un sydd ddim yma, sydd wedi cael ei dynnu ar hwn yma, hwnnw maes blynyddol. Castell Cydw, beth yw'r diweddariad yma? Beth yw'r sgarmod? Yeah, Castle's Kidham is it's on the compliance list, and it was with David Thomas, and we've literally with him, obviously he's planning officer. I've actually recently taken over Castle Kidham, so I'll be looking and reviewing the situation there. But I'm not aware of any applications or anything moving forward. But I think the concern is about the tidiness of the site. Yes, yeah. So I will be on top of the wall, you know, if you've got to get a windy day, they're going to come over on top of cars or whatever. That's the complaints have been having. Right, okay, we'll make sure that we'll go. Because he's got an agent now, I believe. What, sorry? He's got an agent now, I believe. Right, okay. I will find out. So I've just taken it over literally from David Thomas Yeah. at the beginning of this week. So Okay. so I'll progress on that. Yeah. And I don't know, the other one is, I should come down from Rhyd this.
campsite on your right hand side. On your left hand side, as you come down from Pwyllgor, you come down the big turning, and it's on your left. What do they call it? Snowden Base or something they call it? We've got an application. We've passed over this. Yeah, no, it's not. So he's dealing with. Planwydiad e. Yeah. Planwydiad e. Planwydiad. Yeah, with Stone Base Hampton, I'm aware that I think we have got an application that's ongoing with that. It was originally with Richard and it's now through with Prospero Soperberry. We can find out the reference number for you so you can take a look at it. Yeah. So, yeah. Right, thank you. Right. Iawn, diolch yn fawr chi. Sgyrwyn, beth arall? Os nad oes, dyna di bacen o'r wyna. Dwi'n mynd dwy apel yma. Sydd o'r siadws yn ant. Mae'n di wrthod. Yr un engang sy'n bwyd gyrig o'n hefyd yn gylsaf. Sgyrwyn, i'w sylw. Cwestiwn? Os nad oes, diolch yn fawr iawn i chi. Dyna ni di. Bacen o'r ymchwiliad. You'll push out there, but Yeah. It's so probably wahanol i'w gweithgor does wedyn o'n i ga'l torri bach am ddeg munud i fynd y sat bob dim dios oedd i fyny ochr yma ac gael panad a wedyn wel o'n i chi'n mynd 10 munud ar y link newydd